y a un mec là. Je l'ai. Vas-y Jim. Attention, vous avez... Annonce pas. Hein. Ils ont fermé la porte. Il y en a un qui est monté dans les escaliers. Avancez les gars, avancez! Prenez position derrière les palettes! Ok. Attends, il y a un mec là-dedans. À la porte. T'avances? Vas-y, Jim. Je te suis. Je recharge. Vous êtes prêts? Vous suivez? C'était chaud. Vous êtes prêts? Vous êtes prêts? C'est parti, c'est parti! Je l'ai eu le mec! Attends, je continue à couvrir, allez-y! Allez-y, allez-y! Forest, vas-y! Merci mon petit. On y va, on y va, on y va. Ça, je l'ai eu lui. Capturé. Ils m'ont tiré dessus moi? Je sais pas, mais ils sont beaucoup là.
Eh Jim, envoie-moi du renfort là. Flop! Out! Vas-y, go! Allumez. Out! On jette. Ah putain! 2 fois au même endroit, c'est relou qui vient ça. Écarte-toi. Juste devant, juste devant. Très bien. Oh putain, le coup, dans la sculpture. Ah, fais gaffe. Merde Jim, c'est moi là.